Ehi, che faccio? Deficiente, quello si ruba a 20.000 euro si spaccia una famiglia per andarsene in Lugania L'amore è un cano, che vuoi di più? Io sono dei, è un'isola che sta sopra le canarie poi te la faccio adesso la trama Vabbè, non sono se possano le canarie fatte Privigioni di grande vita Poi sono finiti i soldi e quindi pure l'amore Il grande amore, il sogno romantico, la follia d'amore, no? Tutte cazzate Privigioni di grande vita Non dormi, tutti i miei, dentro il letto Notte lunghissime senza mai dormire Nel senso che stavate sempre a fare quella roba Ah, è molto vero E' molto l'appavento Non mi fai emozionato Vai avanti Intrigato Vai avanti Sensuale Vai avanti Antisex Ebbà, si sono frunute queste azioni Perfetto Fino al primo E poi Privigioni Veniva dentro il letto Tutta l'ultima Bona Dopo 30 Mutandine Reggisene Bona Dopo 60 Canottiere Reggisene Mutandine Bona A terzo mese Fede Bona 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 Bona